Yr wythnos hon yn Strasbwrg, dyn ni wedi bod yn gwrando ar llywydd Slovenia yn siarad. Slovenia ym wlad fach, ond un o'r 6 yn Ewrop sydd yn aelodau llawn annibynnol sydd yn llai na Chymru. Ac fe glywson ni am problemau maen nhw wedi cael gyda diwasgiad ar gyfwng economaidd, ond hefyd sut maen nhw yn adeiladu tuag at y dyfodol. Ac un o'r pethau oedd e'n mynnu oedd i Ewrop weithredu yn syth i helpu pobl ifanc, i roi gobaith i bobl ifanc am y dyfodol. Dyn ni wedi gweld yr effaith yng Nghymru yn barod o'r cytundeb lwyddodd Plaid Cymru i ennill gyda Llywodraeth Cymru i darparu hyfforddiant ar gyfer pobl ifanc. Miloedd o lefydd gyda cwmnïau trwy Gymru. Dyn ni'n gwybod bod y bobl ifanc wrth gwrs yn elwa, ond bod y cwmnïau hefyd yn elwa o'r profiad. Ac yma yn Ewrop, yn y cyngor wythnos nesaf pan mae arweinwyr y llywodraethau i gyd trwy Ewrop yn cwrdd, bydden nhw yn trafod y cynllun ieuenctid sydd yn darparu arian ychwanegol i wledydd i gynnig hyfforddiant neu addysg neu swyddi i bobl ifanc sydd wedi bod mas o waith neu mas o'r coleg neu'r ysgol am 4 mis. Maen nhw'n galw ar y llywodraethau sydd yn mynd i fod yn rhan o'r cynllun yma i baratoi erbyn diwedd y flwyddyn sut maen nhw'n mynd i ddefnyddio'r arian yma i helpu pobl ifanc fel bod y peth yn gallu digwydd yn syth yn mis Ionawr. Dyw Cymru ddim yn aelod llawn annibynnol yn Ewrop eto. Ond dyn ni fel Cymru, fel cenedl, yn mynd i fod yn rhan o'r cynllun. Felly bydda i yn galw ar Llywodraeth Cymru i baratoi y cynllun yma, i roi gobaith, i helpu mewn ffordd ymarferol pobl ifanc yng Nghymru, ond hefyd wrth gwrs trwy hynny helpu economi Cymru.